Claro que sí, mi gente, pues vámonos con lo de vida rico, sabroso, rock and rollero. Con esto queremos enviar un saludo especial hasta allá, hasta el Gabacho Gacho. Ahí está para Mari Vaz. Ahí está para Isaac Morosos de la Sexta Torre, Chimalhuacán. Ahí está para Nayeli Azuara. Hoy nomás, música rocker. Ahí está para los compadres, Frecuencia Latina, MX Radio. Ahí está para Andrea Gutiérrez, Isaac HB. Bandita allá presente, apoyando la buena música rocker. Hoy nomás. Nayeli Azuara, Rafael Barrera, sean bienvenidos todos. Hacen los saludos especiales hasta Bolivia. Hasta Bolivia nos siguen. Belleza para el mundo. Ahí está para la Chispa Rolling Sánchez, los hijos del Rock Forever. Jaime Medina, saludos para mis hermanos Ángeles y Demonios. Esto para Rafael Barrera, para el Max Quintero. Desde el corazón de Ciudad Neza, Congo. Ahí está para Zaira Locero, Lorenzo. Nayeli Sara, le laten las rolas, vientos. Ahí está para el Tochis Hernández, de Rafael Barrera. En la presencia del Congo, señores. Es el Peloncha Rock and Roll, el sonido Congo. Oye. Ahí está para la chancluda con botas. Ahí está para Amelia hasta la Dulcera Torre, siempre apoyando al Congo. Ahí está para Jaime Medina. Saludos para su hermosa amiga Zaira Lorenzo. Siempre incondicional Meli. Meli con mi Congo. Ahí está mi carnalita Luna Marubón. Hasta Chimalhuacán, Estado de México. Ahí está para mis hermanos, los hijos del Rock Forever. Fuerte de Jaime Medina. More Perestroika, siempre presente con el Congo. Ahora sí se va. Hasta ahí nada más. Claro que sí, mi banda, esperando que se la estén pasando muy agradable. Claro que sí, compañías, sonido Congo, sonido Munra, sonido